жетекші жолдан тоқтату керек. Бәріміз бірігіп. Жоқ, сізге барма деп отырған жоқпын. Пожалуйста, мына жерге айнап барамын. Комиссияның ар жағын кесіп, апасын алып кесіп. Бұл жерде халық тең ғой. Халық ештеңе деп отырған жоқ қой. Халық тең. Скорый өтеді, пожарный өтеді деп. Халықтың шаруасымен мен де міне жаңа шықтым жұмыстан. Күн ойып отырмын. Тез жету керек, самолет келе жатыр. Тезірек, еуропалық тезірек бар, тезірек келсе мәселе тезірек шешіледі. Тезірек шешіледі. Мәселе шешіледі деген ағайын. Шешуге баратырмын деп тұр ғой. Сөз бересіз, сөз бересіз бе халықтың алдында шешуге баратсыз ғой да? Енді келатқан комиссияны күтіп алып, сол шешу үшін келатқан комиссияны толық алып. Премьердің орынбасары келатыр. Министрлер келатыр. Қой, шешуге баратырған адам. Қызықсыздар жеткен. Қой, халықтың. Е, олар жер бөлмей десің ба? Маңғыстауға әскери самолет қондырып, әскер әкелмесін. Амон. Ол құралы комиссия төрағасы, премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанды көтерген мәселе бойынша төмендегідей шешім қабылданды. Біріншіден, бір литр үшін 50 теңге дәлізінде елуге төмендетілді. Негізгі мәселе шешілді. Әкім министрлер ұрып жіберейін деп шақпалдады бәрі. Амандығы ашып кетті былай қарай. Халық әбден шаршаған ғой, дұрыс қой. Аким, Аким города. Все нападают на него. Аким города нападает.
Ай, да,